Bari muŋ na n na Gambiyanolu, n kuŋolu ka jaa, n ka daŋkaŋ, bari n buka intelligent? Boy, ite ye duŋ naŋ tubaabuduu, i ye bataa bee taki siloo kaŋ i naa fo tubaabuduu. I ye sii Italy, fo i ye i la kayitoo soto Italy. I ye i la kayitoo muumee, i laa a fili jee, 3 years, 5 years, i taa sii German kampoo to, wala doolu ka taa sii Sweden, doolu ka naa France. Doolu bi jee, wolu ka duŋ naŋ niŋ Spain ne la. I ka i muɲa Spain fo i ye kayitoo soto. I ye Spain muumee laa faŋo bee fili jee, i naa sii France, wala i taa sii German kampoo to, 350 be nene la. Ntolu bi ŋa a loŋ ko German asylum o buka mee. German asylum is the most dangerous asylum tubaabuduu bee kono. Because niŋ i naata naŋ, they are going to put you into the system. I ye i bondi system o faŋo kono. I bota system o muŋ faŋo kono, i be i bondi la wo kono le, i ye i dundi i la jankadiŋ system o kono. I ye i ɲaa faŋo bee mandi noo. Then i be a fo la 6 months, you know, i ye i duloŋ, i ye i negative, i ye i tuloo teyi, boy, i ye kuu rubbish o bee ke i la, you know. I ye i sindi jee, i ye a fo i ye ko, n na bankoo faŋo i te a bula noo la, you know, ntolu ɲanta ka ite seendi le, boy. Muŋ na n na boolu ka wo ke? I ka taa sii racist system o kono, bro. Ntolu bee ŋa a loŋ ko Germanoo la system o be ɲaamiŋ, boy. But why i ka kayitoo soto bankoo muŋ to, i maŋ soŋ ka sii wo to? Ntolu bee ŋa a loŋ ko Ala ye kayitoo dii i la bankoo muŋ to, mostly wo le ye i harijee bankoo to, boy. Bari m buka try faŋ, boy, ka dookuwo faŋ ke jee, boy. Boolu ka a bee ke jee, boy, ka taa sii German, boy, wala i ka taa sii ɲiŋ banku fulusiŋo to, boy. Ntolu bee ŋa a loŋ ko German, boy, niŋ i ye i bali dookuwo la, i ye i bali anything na, boy, i commencer ka i la kodoo kuntu, boy. Boy, i be i bula la system o muŋ kono, wo ka ke criminal system o le ti, bro. Because niŋ a meeta ɲaa wo ɲaa, boy, waafiroo i bi naa tara wo le kono, boy. Boy, a naŋ tara German, boy, i ka boolu bee tara siloolu kaŋ, boy, doolu be doforiŋ, boy, muŋ, boy, Gambiyanoo miŋ ɲaamaata German faŋ, boy, it's too much. It's not because of i ye feŋ ne maa wala i ye feŋ ne saba, but it's because of the system, the racist system miŋ bi jee. Ite be siiriŋ racist system o kono, system o miŋ i like, system o be tilimbaliyaa kaŋ, a bulu miŋ maa la, siŋ miŋ maa la, i be siiriŋ jee. Boy, miniŋ, miniŋ, tafal, tafal, tooɲaa la kalimaa, boy, Germanoolu, i buka koronto, because i be i yaa le. I be domandiŋolu miŋ dii ka ite la, ite ye a miira ko, haa, I can win these people. Bro, diŋ te i bulu, musu te i bulu, dookuu te i bulu, kayiti te i bulu, boy. You can never win these people, bro. So leave that country, boy. Niŋ ɲiŋ four things olu te i bulu, boy, leave that country. Diŋ te i bulu, i ka muŋ ne sii jee? Musu te i bulu, i ka muŋ ne sii jee? Dookuu te i bulu, i ka muŋ ne sii jee? Kayiti te i bulu, i ka muŋ ne sii jee? These people are warning you every day ko i be i seendi la, boy, ŋa i toog foofu noonu, boy, ŋa i wane Yala baax na, boy. Fo Ala be ite dammaa ne kunkoolu to baŋ? Wala na, boy, ka boolu muta, boy, ka i moneto seendi Gambia, boy, ka regret, boy. Why I even know that country, bro? Boy, nte muŋ fo la, minnu dunta dunkutoo la, German should be your last destination because their system is a racist system that is going to be against you, you know. And these people, boy, you cannot win them, boy. It's a marathon, bro. I maŋ koronto. But a meeta ɲaa wo ɲaa, boy, i be i muta la le, you understand? So, if you don't have another option, boy, take a plan B. Always have plan B, boy. I niŋ tubaaboolu la ɲoo kaŋ. Ite faŋo ye a loŋ ko, boy, German, boy, is the most bomboclaat country in Europe. I be siiriŋ jee, boy, i be racist maaɲaalu faŋo bee ke la, boy. Policeolu, boy, i be i harass la, boy, anywhere, boy. You are sitting there, boy, i be i faŋo dofindi kaŋ. Tubaabuduu koleyaata ɲaa wo ɲaa, boy, ite ka koleyaa a la, boy, i ye a lafa i faŋo kaŋ, bro. Niŋ i maŋ i like, i la bankoo fucking bula, boy. Bari ali be tara siiriŋ jee le, boy. Fo niŋ i ye i muta, i ye i seendi, i taa Gambia government blame. But I don't wanna even talk about the government because i ye a loŋ nte bii nte naata muŋ ne la, to hold the boys accountable, bro. You have to be responsible for your own life, bro. Ite le faŋo kamanaŋ kabiriŋ Gambia fo Germany, boy. Moo maŋ i force ka naa naŋ, boy. So niŋ i be siiriŋ jee, they don't like you, boy, go to another country, boy. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, you are going to make it, bro. I maŋ moo loŋ nuŋ Germany, boy, i naata, boy, i siita 3 years jee. I maŋ moo loŋ Spain, boy, taa jee, boy, i be sii la jee le 3 years. I maŋ moo loŋ Portugal, boy, go. I maŋ moo loŋ France, boy, you have to move. If you don't move, you cannot know the system, bro. You cannot know the struggle, boy. You cannot have the solution. But i be siiriŋ jee, boy, i be i miira, boy, niŋ nte bota jaŋ, m bi taa mintoo le, boy. Niŋ i bota jee, i bi taa mintoo le? Niŋ i maŋ bo jee, boy, i be i faɲa la Gambia le de, airport to, you know. And if you go there, boy, i la family member, how they will treat you, i la friends, the people that don't know your struggle, boy, they will treat you the way that you will not even appreciate it. But wo le ye a tinna boo jamaa bi jee ka dof, i ka ɲaamaa. You understand? So before Gambia bataa biti i maa la, tubaabuduu ye i yaŋ, boy. Maybe i la harijee be dulaa doo le to, boy. But i kana kayitoo soto Italy, boy, i ka taa sii German, boy, i ka taa i faŋo batandi jee, boy. Sii Italy, boy, i ye i la kayitoo dookundi, boy. Minnu be Spain, boy, ali sii Spain, ali la kayitoo dookundi, but minnu taata Germany faŋ, i maŋ i buloo laa dulaa to. Ate ka taa ali ka kafu wolu kaŋ, boy, ali ka kuwolu faŋo taa, ali ka a bee koleyandi wolu kaŋ, boy. I ye kayitoo soto daameŋ, sii jee, bro. Because niŋ wo nteŋ, boy, i bi naa ali bee taa la, i ye ali bee bula kaba kiliŋ kono, boy, i ye ali bee bula boto kiliŋ kono, bro. You understand? I ye ali bee reject, boy. I ye a niŋ Iran kiliŋ kiliŋ si niŋ Gambia, bro. Aniŋ boy, Africa be daameŋ boy, saayiŋ teŋ boy, a maŋ ke m maŋ lafi ka muru jee de, but Africa is not ready to take us, bro. They are not ready to take us. N na government maŋ feŋ dookuu jee, maamaɲolu maŋ buukee dookuu jee, moo bee be suffering jee, moo bee be complain kaŋ jee. So niŋ tubaabuduŋ bota jaŋ boy, i ye i seendi Gambia boy, a ka munta komi i ka jurumalaa safi kaŋ boy, it's gonna be hard. So before i be naa i muta la i ye i seendi Gambia, plan B jiibee boy. Boy, government blame, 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 blame. You have to have your plan, bro. Because government, they have limit, bro. Government si a try ɲaa wo ɲaa, limit le be i bulu, bro. Boy, you understand? So before blaming another person, bro, i faŋo jiibee, boy. I faŋo ɲininkaa, what can I do for myself? You understand? Before somebody else, ask yourself what you can do for yourself, bro. Because tubaabuduu boy, nte ka Gambianolu je ɲaameŋ.